Hi friends, lam sundarna an channel. Friends, sing CARRYMINATI ni sing joto borong saimano CARRYMINATI ke sabo India ni top 1 number 1 rooster. Bin channel 27 million ungjak tabo. Nge sing salda sikago sing nukha KBC wa jak bini mungi jak question family. Khoroksa YouTuber real name Ajnagar. Aba sabo an singmani. Option dagore CARRYMINATI technical gurji tai tola kaini bungtong kai aro to sing saimon joto borong saimano Ajnagar san bumung CARRYMINATI ni bumung ingka ang ob video snamani karon kemono naji bo boron simi bor chogi kya botam khlai YouTube video upload khayo salbrung brung rus khayo bunyo rus khayo tai bo rap song video snambo amsa khayo asbai bi bumung asu kusuko kawi tong ha Twitter nugana Instagram nugana Facebook nugana YouTube nugana au bahai kai YouTube banyo naji baksa borok tapano YouTube rang mano YouTube respect mano YouTube by nini career snaman hin chamano tapano baksa borok sini hasini borok putu saya ko nok thangna ji CARRYMINATI ni YouTube channel thangna ji eba bini biography rok koma YouTubers videos nalo tongo bini tabok monthly income busuk botam khlai sikla je 22 years ko bini umor 21 বছর 22 বছর siko asuk gosibo asuk haike bimbum asuk o India o pirja kha bokun jkhlai YouTube video upload khlayo rus khlayo asuk si bo khlayo ga naji busuk ka gosugo kai thanga minbu ga ang amon sanam sungo je YouTuber sungno je sin hastewa je YouTube channel khulungnai hin tonai no channel khulok di nin talent no phunuk di YouTube tei sinita alada jaga gre sini talent no phungnani nin thanewa talent dong kha no YouTube channel khuluk di YouTube te de nang rungmani abono phurungdi abono phunukdi te alada je boni copy ya je nang rungmani tabuk iko sunukha CARRYMINATI bo comedy rungo boni rus khaya rungo tai bo rap rungo bo am phunuka ta popular kha India number 1 rooster ke hingka na di boss man ga sngitang maya tonaiba sungbo mano hne sungbo sin talent no sung YouTube te phungnai Facebook te phungnai ni channel khlo de YouTube channel sungbo na ta salcha na di bo puila boron simi bo rus khai hemni nangno ya hanya setup chokon sia khlai bo khlai mas da bin setup lakh hisab si bin setup so dam ge sungbo chokon sia on sung chengle ta chokon sim chengle sung kotor nai ta amro ang chanamo sung mono je sin hasen de sikla rong amo sikla ko anse kusu ansa khron mon sanam sungo je nogo hain sikla tono no nor channel khuk de non talent no phunuk de thansa khlai jotono sing singbo deprasa ba sungo top ngui mano tamni hingka sini kobro ba hingka kisa slow na eba tola ngi tongnai ta hingka kobro kai joto jaga bo kore nor english be khaidi hindi be khaidi pio ang khai kobro khainai ang an borong no phurungnai an borong no ang je rungmani amno sanai YouTube ni tei kok je YouTube rider YouTube ni je katal adir abro ang kobro mai sanai no rungkai hindi be pan khaidi english be khaidi bangla be khaidi je no mu chumani kuchuk nani iba popular nani iba bor koton nani khai language no asuk utar di damtar di just language pan khaidi bangla pan khaidi english pan khaidi kobro pan khaidi aro bangla sao english sao hindi sao ni abage saya karei to hakai kuchuk kanai tam ni kai sing sini kobro simi sum kaimia tam ni sing kobro joto jaga kare sing sini kobro sum churinai buni language e busung kuchuk kanai amake sing sumo kanai future ro sini otti ro hasni siklar ro kanai ge friends nor jodi ob video saja khai like rode nung saiman nyo ni mare ni kisi solo saimara mu sukai ob video no share khai di ge friends dinin bagasno jotono bye